Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu sasazo kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Igosa eliphezulu kwi-IDEC uMatthew Sisoko lixelele ikomishoni kaMadlanga ukuba owayesakuba yingqwayingqwa ye-IDEC uAdvocate Andrea Johnson wayethanda ukumxelela ukuba ulibele shici ukumxelela ngamanye amaphulo ophando abalulekileyo ayeqhutywa yi-IDEC. Kubanjwe abakhweli bengenazimpepha kunye nabathubelezisi beziyobisi kwiphulo loqoqo eMgungundlovu. Amabhokobhoko alungiselela ukuqubisana nePumas eBuenos Aires ngokuhlokwa ngomgqibelo kuvavanyo losuku olunye. Bhotani Mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Igosa eliphezulu kwi-arhente ephando urhwaphilizo i-IDEC ngamafutshane umnumzana Matthew Sisoko lixelele ikomishoni kaMadlanga ukuba owayesakuba yingqwayingqwa ye-IDEC uAdvocate Andrea Johnson wayethanda ukumxelela ukuba ulibele shici kumxelela ngamanye amaphulo ophando abalulekileyo ayeqhutywa yi-IDEC. Umnumzana Sisoko unika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga namhlanje. Umnumzana Sisoko uthi zange kuthethwe naye ngophando linobuzazo olubizwa Project Golden apho kwakuphandwa ngezenzo ezikrokrrisayo kwinkonzi yababuthi berhafu iSARS. Uthi wothukwa phantsi kuwe njengentloko yezophando esiva umntu ezibalisela ngolo phando wayengalwazi. Chair, to be honest, I sometimes the decisions that the ID would take I wouldn't really understand. Sometimes she would say to me, so I forgot to inform you, and then inform me of a matter after the fact that she had taken this decision, you know. So I think it's the same also with Project Golden. From what I understood, she called the deputy, discussed the matter with the deputy, with the prosecutors, and then they then did the assessment and prepared submissions to her for authorization. Omnye wabakomishinala weadvocate sesibalo yi-SC umncambazisile ngezityholo zokubethiswa kwakhe ngoYaba ebuza ukuba wayekhona ngenene emsebenzini ngelo xesha okanye weva ngembali. Is it one of those that she said I forgot to include? I'm just trying to understand. You were at work in that period, I assume. Yes. You don't become involved. Is it because does she then subsequently say I forgot, or she says nothing? The project just continues to run and you're not involved with it? Yeah, I only got to know about it when I was discussing with the project managers. Then I found out that there is this authorization on Project Golden. Mnumzana Sisoko unika ubungqina ngeentshukumo ezikrokrisayo ze-IDEC phantsi koba sakuba yintloko yayo uAdvocate Andrea Johnson ekungekudalanga ilahlile esikhundleni. Ingxelo yethutyana yesibini yekomishoni kaMadlanga nedluliselwe kwiofisi kamongameli ngomhla we-29 Meyi iphakamise ukuba kuthathwe amanyathelo aqatha ngakunjengele Shadrack Sibiya, uSergeant Fanny Nkosi, uBrown Mokgotsi kunye noWitness G. Ezi nkcukacha zidandalaziswe kwingxelo ekhutshwe iofisi kamongameli ngalentsasa zithi ikomishoni iphakamise ukuba kuqalwe inkqubo zoluleko kwakunye nophando olungxamisekileyo kumatyala olwaphulo-mthetho kwaye ukuba kuthe kwafumaneka ubungqina obuluqilima kufuneka ingalo yomthetho yenze umsebenzi wayo ngakwesisini siquka unjengele Shadrack Sibiya, uSergeant Fanny Nkosi, usomashishini wasemntla-ntshona uBrown Mokgotsi kunye noWitness G. Ukanti le ngxelo ikwenze isiphakamiso sokuba iofisi yomhloli jikelele kwicandelo lezobuntlola okanye iofisi ekwanamagunya afanayo igxabhagxabhise ngophando kwinkqubo yeencwadi zesebe lezobuntlola nekutyholwa ukuba uMokgotsi noWitness G bayabandakanyeka kuzo. Isithethi sikamongameli uVincent Magwenya utyatyadule wathi, The report revisits the recommendation and referrals made in the first interim report in respect of the South African Police Service based on prima facie evidence, and with one exception, confirms these recommendations now that the relevant implicated parties have appeared before the Commission to give evidence. The report also sets out new recommendations and referrals
made by the Commission on the basis of evidence heard since the start of 2026. Ityala elibalulekileyo elicela umngeni kumgaqo-siseko malunga nomthetho ohlutho lwemihlaba kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni lingene kusuku lwesine kwaye igqwetha eliphezulu ngwako Maneji omele umongameli Cyril Ramaphosa uqhuba ingxoxo zokukhusela lo mthetho ka-2025 uxelele iqela lejaji ukuba lo mthetho awuniki igunya lizenzekelayo lokuhluthwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. Umantyi noligqwetha likamongameli uphikise ngelithi lo mthetho unika amandla omthetho kwimfuneko ekhoyo yomgaqo-siseko yembuyekezo efanelekileyo ekugxininiseni ubulungisa balo mthetho uthi abantu abangonwabanga sisixa sembuyekezo enikwayo emva kokuba okungokwabo kuthe koxuthwa baneentsuku eziyi-180 zokuyiphikisa oko enkundleni. Upon the issuing of a notice of expropriation and expropriation takes effect, the person aggrieved by the compensation amount can approach a court within 180 days if they're acting personally, or if they want the expropriating authority to assist, they had 90 days to ask the expropriating authority to institute the proceedings, and in that 90 days the expropriating authority had to start the work, and those proceedings would have to be instituted within 180 days. There is a fundamental principle of constitutional law which was upheld by the court in the judgment we handed up yesterday, why you have 180 days, which is 6 months, similar to Pacha, is because the person who is aggrieved by the offer to expropriate has to gather sufficient material, get legal advice, and prepare an application to court. So you need to afford sufficient time for them to be able to get into court in the 180 days. Lo mthetho uphikiswe enkundleni yi-DA, imibutho amalungelo oluntu i-AfriForum ukubalula nabafuna umyalelo othi eminye yemiqathango yalo mthetho ephambili ayihambelani nomgaqo-siseko kwaye ayisebenzi. Kanti ke masithi tsi evenkileni siyabuya emva kwayo. Kwamkele kwakhona sihlabele mgama umphathiswa wezemfundo eGauteng uLebogang Mayile ubaqinisekisile abazali kwanabafundi ukuba izagamba ngendlela kulonyaka inkqubo yokufaka izicelo zezikolo zokufunda yobuxhaka-xhaka bale mihla uqhube ngelithi kuthe kubetha intsimbi ye-12 emine maqanda namhlanje kwabe sele kungene izicelo ezibalelwa kwi-400,000. Intatheli ye-SABC uKelvin Dludla ukhe wadlana indlebe noMayile. Owengamele ezemfundo esifundazweni eGauteng uLebogang Mayile uthi luqale kahle kakhulu uhlelo lokubhaliswa kusetshenziswa ubuchwepheshe besimanje njengoba beqale izolo. Kuhamba kahle kakhulu kwamanje, abazali abaningi baye basabela uma vula isystem. Already sesihlezi ku more than 330,000 yabazali in 2 days time. So sijabule kakhulu ukuthi abazali baye basabela futhi abazali baya endaweni esihlukahlukene esinazo ezokuregister. So sithanda ukucela abanye abazali abanga register ukuthi baziveze nabo bathathe lelithuba ukuthi babhalise ingane zabo. Umayile uthi akukho okungahambi kahle ngobuchwepheshe besimanje futhi uthi lolu hlelo lisebenza ngendlela abazali yibona okumele babambe iqhaza ukuze lolu hlelo lusebenze ngendlela. Isystem iyasebenza kunankinga ngesystem. Inkinga esinayo kakhulu ukuthi unyaka nonyaka la eGoli sibana abantu abawudlula i-50,000 abantwana ingane eziza esikolweni. Lokho kwenza ukuthi izikole zethu zigcwale kakhulu, kungabi namathuba for wonke abantwana. So siba nama option now 2 yokuqala ukuthi uma kugcwele singasathathi ingane, eyesibili ukuthi
noma sekugcwele sithathe ingane. Uqinisekise abazali nabafundi ukuthi lokho kwenzeka nyakenye angeke kuze kubaphinde. Abolayini abade ngeke babe khona uma abazali basebenzisana nathi uma ba-applya this year ngoba wonke umuntu uma angatholanga i-SMS by October November kumele beze kithi silungise manje. Kodwa umuntu makahlala until January sogcina siba nalawo malayini. Aswafuni nathi amalayini ngoba lawo malayini amoshela abantwana isikhathi sokufunda ayazidelay, so siyacela. Mbukelo wendaba ze-SABC uzokhumbula ukuthi ngonyaka owedlule lolu hlelo lwalithole kanzima njengoba abanye babazali bagcine beqhinqa ezikhungweni zemfundo esifundazweni eGauteng bekhala ngokuthi lolu hlelo alisebenzi. Abanye babo bakhala ngokuthi ingane zabo zaze zangakwazi ngisho nokuya esikoleni ngesikhathi, bekhala ngokuthi kwaze kwenzeka ukuthi ingane ziye phakathi nonyaka esikoleni ngenxa yokuthi lolu hlelo lwalingasebenzi ngendlela. Owengamele zemfundo esifundazweni eGauteng uthi kulonyaka konke kuzosebenza ngendlela futhi beumnyango bayimisela ukuthi lolu hlelo lisebenze ngendlela. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Owayesakuba ngusihlalo ethutyana kwibhodi yebhunga leYunivesithi iFort Hare ukhuselwa Marala nosekela wakhe uJudy Favish bagxeke ibhunga lale yunivesithi ngokuthulisa abo bachasene nokunqunyanyiswa kwenqununu uNjingalwazi Sakhela Buhlungu. Bakholelwa ukuba izikrexo zikaNjingalwazi Buhlungu bekumele ziqalwe ngenye indlela engekho rhabaxa. Phantse zinhlanu inyanga uNjingalwazi Sakhela Buhlungu owayenqununu yale University yaseFort Hare enqumamisiwe, nto leyo ishiye ibhunga yelizikomfundo iqhekekile. Babesakuba ngamalungu ebhunga yale University bathyola ngelithi zange bavunyelwe ukuba babhengeze iziphakamiso zabo ngoxwebhu lwezityholo ezibekwe uNjingalwazi Buhlungu abathi lwatshintshwa kungakhange kuxoxwe ngalo ebhungeni. Bathi ngenxa yeziphakamiso zabo ezazingahambelani nezityholo ezo baba ngamaxhoba okubekelwa bucala bengavunyelwa ukuba badandalazise izimvo zabo. What was very clear is that our voices were marginalized. Attempts to make inputs that in any way challenged critical decisions like the additional charges that were added to the charge sheet for Professor Buhlungu were strongly resisted by the leadership. Noxa nje bekugxininisile ukungabikho kwefuthe lopolitiko kwinkqubo yebhunga yale University, kodwa bakholela ekubeni likho ifuthe lendawo ezimelwe ngamalungu ebhunga. The inclusion and full participation, even not just to include to be an observer, but to be included and be a full participant in the selection process of the institutional forum, in fact, is contrary to the statute which says that it is supposed to advise. I-University yaseFort Hare izikhabili izityholo zokuba iwabekela bucala amalungu azayamanisa nomsebenzi kaNjingalwazi Buhlungu. Our council rejects claims that dissenting views are suppressed or that our council is factionalized. We must remember that robust debate and principled disagreement are actually legitimate features of collective governance. Elizikomfundo likwiphulo lokukhangela inqununu entsha, kwaye uFavish noMarhala bathi inkqubo yokutyunjwa kwenqununu entsha iza kuchaphazeleka kakubi luqhekeko lwamalungu ebhunga yale University. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndisedikeni. Amagosa ezempilo eDemocratic Republic of Congo aqinisa inkqubo yokubeka iliso elibukhali ze onyuse nomgangatho wokuxhobisa uluntu ngesifo se-Ebola kumntla-mpuma welalizwe, nanjengoko esi sifo saqhubeka nokunwenwa. Babalelwa kwi-1,700 abantu abasele bebhubhile sesi sifo kususela kwinyanga kaMeyi. Uqhambuko lwesifo se-Ebola lusaqhubeka nokusasazeka kwiphondo lase-Ituri kumantla-mpuma eDemocratic Republic of Congo, nangona kukho amanyathelo amaninzi athatyathiweyo kwezempilo. Ukanti nobukho bamaqela ezomkhosi axhobileyo kwenza kube nzima ukusebenza phantsi kwesi simo. Kukwakho ke nokungasebenzi kakuhle kwamagosa ezempilo kwezinye indawo najongene nomngeni wabahlali abangafuniyo ukuncedwa kwezempilo kuba bengakholelwa ukuba esi sifo sikhona kusini na. Ugqirha kwenye yendawo ezithwaxwe kanobomi sesi sifo uthi
ezinye izigulane ziye zifune uncedo lwezempilo kuphela xa imeko yokugula imaxongo. Esi sifo ke sibangelwa luhlobo olunqabileyo lwentsholongwane ibundibudikyo nokungoku alikabikho ichiza livunyiweyo logonyo. Iimpawu zesi sifo ziquka umkhuhlane, intloko ebuhlungu, iintlungu zemisipha kunye nokugabha. Umlawuli jikelele wombutho wezempilo wehlabathi uGqirha Tedros Ghebreyesus kunye noogxa bakhe kwezempilo batyelele eDRC ukuqinisa iinzame zokulwa nesi sifo kunye nokufuna inkxaso-mali eyongezelelweyo. Iminqweno yeziseko zophuhliso eAfrika ijolise ekugqithisweni kwazo nasekuvuleni amathuba oqoqosho oluzinzileyo. Oku kushukuxwe kwintlanganiso yababandakanyekayo yeqonga i-Infra for Africa Forum ne-Africa 50 neqhuba eDar es Salaam, eTanzania. Iminqweno yokufunqula ilizwekazi yeAfrika kujoliswe kuxhaxhe woqoqosho ngokuvulwa kwamathuba kanye nokuzinziswa kweziseko zophuhliso. Well, you might be able to hear the drum beating in the background. It's almost marching orders to get investment in as soon as possible. It shows urgency with regards to infrastructure. Kananjalo kukhuthazwa intsebenziswano nokuba kuxhaphaqabhiswe ngamaphulo abeka iAfrika kumthamo wokumelana neentshukumo eziphuhlisa imontlalo yabemi de livakale nefuthe lawo kwihlabathi jikelele. What is needed now is investment-ready project at scale, capable of attracting long-term, large-scale capital from within Africa and globally. What is needed now is stronger partnership. And I would argue what is even more important now is a sense of urgency. Kambeke umbuzo otsolisiweyo ngokuba iguqulwa njani imisantsa yeAfrika kwiziseko zophuhliso ibe ngamathuba otyalo-mali. African Development Bank Group estimate that Africa requires between 130 billion and 170 billion annually for infrastructure, leaving a financing gap of between 68 billion and 100 billion US dollar every year. Closing that gap will require more than external capital. It will require Africa to mobilize its own resources more effectively. Lo gama ukhuseleko kwezamandla noluza kuqinisekisa ukufikeleleka kombane licandelo elibonwa njengelinye langundoqo ekuqaqambiseni impumelelo yeAfrika. Also recognize that Africa's energy future depends on stronger regional cooperation, cross-border transmission, networks and regional power pools that will enhance energy security, reduce costs and provide reliable power to support our growing economies. Ukanti ke umbono ucace ga ukwekata mhlophe ehlungwini makunyuswe umgangatho nexabiso kwiziseko zophuhliso bombo zone zemida namacandelo kwilizwekazi iAfrika. Amabhokobhoko alungiselela ukuqubisana nePumas eBuenos Aires ngokuhlokwa ngomgqibelo kuvavanyo losuku olunye. Umqeqeshi weqela lesizwe uRassie Erasmus ubophele iqela lithembileyo phambi kolungquzulwano. Ityeli lokugqibela uMzantsi Afrika use-Argentina wabhaxapulwa ngenqaku elinye ziPumas ngo-2024. Yayilutyelelo lomjikelo kaxakeka kwindlela iyasingisa ekubeni iqela lesizwe liphumelele iRugby Championship. I-Argentina liqela elomeleleyo, umngeni onzima kodwa odingwa ngamabhokobhoko. Obviously the Argentina are really physical, quality side like I said, so I think we took our lessons out of that and we well prepared. Amabhokobhoko azimisele ukulwa kube mdakisali kulo mdlalo kwaye aqonda mhlophe kuba ukuzijula ijacu kuzala amaduna namathokazi. I hope we don't take this farm boy thing totally out of proportion. But you know, I think growing up on a farm, you obviously, like I've said before, you work until the work's done. So there's no quitting time. Kunjalo iqela lithi layirhobela indlela edlala ngayo iArgentina kwaye iza kuba lulutho kulo. We are starting to see a lot of moles in all of the competitions, in all of the teams. So it's definitely an area that
we continue to focus on. I think it was something that we've always been focusing on, but yeah, we're working hard on it. Lungquzulwano olungazukuba lula khona kodwa luza kuba likhubalo kumalungiselelo othotho lwemidlalo neNew Zealand. Mongameli weFIFA umnumzana Gianni Infantino ubonakala zingazukumenza nto kwangoku izimemelelo zokuba alahle esikhundleni emva kokuba iinkokheli ezilawula ibhola ekhatywayo kwihlabathi zilwamkele uxolo lwakhe ngempazamo athe kukuzama ukuthengisa izabelo ezithile kwindebe yehlabathi. Kwingxelo ekhutshwe emva kweeyure ezisixhenxe zengxoxo zentsindabadala eMorocco, iFIFA ithe ibhodi yayo yabalawuli iliphindile lokuba imxhasa ngokuphelele umnumzana Infantino kuquka nososibajikelele uMatthias Grasstrom emva kwentsukwana ezingephi ezichaze izicwangciso zendebe yehlabathi njengenyathelo elimfeketho. Kamva esi sibini sibonwe siqhuzula intsini kunye kumdlalo weAFCON yabasetyhini eRabat. Kwincwadi esisibini esiyityikitye kunye uInfantino noGrasstrom bathe batyarhuzisa ameva ngongazenzisiyo ngempazamo kwezo zicwangciso zirhoxisiweyo ngomgqibelo kulandela ukugxekwa mbombo zone zehlabathi kwiinkalo zonke zebhola ekhatywayo. Abo bangahambisaniyo noInfantino banexesha elifikelela kumhla we-18 kuNovemba ukuba baphakamisa amagama abo kwinyulo oluza kubanjwa kwinkongolo yeFIFA ngoMatshi wonyaka ozayo eMorocco. Umgqatso awudinga iivoti eziyi-106 kumalungu ayi-211 ukuze aphumelele. Desidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.